Ev ro 72 sal yada damezrandina Yekîtiya Afretanê Kurdistan ku li 11 12 1952 li ser destê bawkê ruhê neteweyê Man Barzanî Nemir Yekîtiya Afretanê Kurdistan hate damezrandin. Bi vê bonevê ez pîrozbahiya xwe li heme afretê Kurdistanê û dayik û xwîşk û xêzanê Enfala dikem û heme wan afreta li şoreşê Eylûl û Gulanê Şanpişanê pêşmergey xebat kird û qurbanî day û xizmeta pêşmergeyê kird li sayê wa em hev roj vê nimetê da dijîn. Her bi vê bûne ve navenda Mêrgesorê Yekîtî Afretan hesta bi kotayînan bi xûl du xûlê şofêriyê ke 46 afret tê da sûdmend bûn û şirînî û dabeş kir bi ser beşdarbûya mêvanê me herwiha zor spasiya hemî mêvanê xwe dikem hem hîzbî û hem hikûmî ke ku ev roj bo pîrozbayê serdamana me kir û pîrozbaya me kir.